Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han magtinuohon nga kaminatyan. Ako, Hisonia M. Alvarina, former regent han Daughters of Mary Immaculate International, Santo Niño of Tacloban Circle, Tacloban City. Para hanya na ha gospel power hawaray-waray. Kun umabot na an anak han tawo ha iya himaya, ngan upod an iya mga anghel, malingkod hiya ha iya mahimayaon nga trono. Ngan titirukon niya ha iya atubangan an nga tanan nga mga nasud. Ngan tagsa-tagsa hira nga iya pagbubulagon, sugad han pagbulag han mga karnero, lain han mga kanding. Ibubutang niya ang mga karnero ha iya tuo, ngan ang mga kanding ibubutang niya ha iya wala. Niyan, masering anhadi ngadtuhan mga adto ha tuo. Kadi kamo, nga ginbendisyonan han akon amay. Karawta niyo ang ginhadian nga ginandam na ha iyo, tikang pa han paghimua han kalibutan. Kay gingutom ako, iyo ako ginpakaon. Inuhaw ako, ngan iyo ako ginpainom. Usa ako nga dumuruong, ngan iyo ako ginpasulod ha iyo panimalay. Lubas ako, ngan iyo ako ginbaduan. May sakit, ngan iyo ako ginataman. Habilangguan, ngan iyo ako ginduaw. Niyan, mabaton ha iya ang mga magtadong ngan masering. Ginoo, kakano ba kami kumita haimo nga ginutom ngan ginpakaon kanamon o inuhaw ngan ginpainom kanamon? Kakano ba kami kita haimo nga usa nga dumuruong ngan ginpasulod ka haamon panimalay o lubas ngan ginbaduan kanamon? Kakano ba kami kumita haimo nga masakit o bilangguan ngan dumuaw kami haimo, ngan masering anhadi haira hapagbaton. Matuod gud ini, susumatan ta kamo, kun ano an iyo nabuhat han usa, hini nga mga giuubusi nga kabugtuan, iyo na ginbuhat haakon. Niyan, masering hiya ngadto hawala. Iwas kamo haakon, kamo nga mga isinumpa. Kadto kamo han kalayo nga waray pagkapapas, ngan ginandam na para hanyawa, ngan han iya mga anghel. Kay ginutom ako, ngan waray niyo ako pakauna. Inuhaw ako, ngan waray niyo ako paimna. Usa nga dumuruong, ngan waray niyo ako pasudla ha iyo panimalay. Lubas, ngan waray niyo ako pagbadui. Masakit, ngan habilangguan, ngan waray ako niyo atamana. Niyan, mabaton hira, ngan masering. Ginoo, kakano ba kami kumita, nga ginutom ka, o inuhaw, o dumuruong ka, o lubas, o masakit, o habilangguan, nga waray kami magdurot haimo mga panginahanglan. Mabaton hiya haira. Matuod gud ini, susumatan ta kamo, anwaray niyo buhata han usa hini nga mga giuubusi, waray niyo buhata haakon. Ngan mahingangat to inihira nga tanan, hasirot nga waray katapusan, kundi an mga magtadong ngadto han kinabuhi nga dayon. Haaton permi nga pabalik-balik nga ginbubuhat, maupay ug maraot, ini nagiging usa nga buruhaton, ug nagiging upod na hiton aton panlawas nga mga gios. Ini nga buruhaton, amo ang naghuhurma hankanan usa nga panggios nga diri na napupugngan, daw usa na nga naturalisa han usa ka tawo. An pagiging maluluyon,
o pagiging indiferentehan tao, diri ini na hinanabo dayon. Kay ini, naresulta hiton padayon nga pagpipili ngan pagdidesisyon. Nati kang ini, han pagkamasinugtanon o di ngani pagpakabungol-bungol parte han paghigugma nga mga sugo ha mga konkreto nga sitwasyon han kanan tawo panginginahanglan. Og liwat, agsub nga pagkilalahan Diyos nga makikita pinaagi dida han pagbulig han mga nagkukuri ngan nanginginahanglan nga amyaw o pagpili nga magpakabuta-buta ngan unahon la an kalugaringon nga panuyo ngan kaupayan. An gugma ngan pagkaluoy hausa nga bahin ngan an pagiging independente ngan makakalugaringon halain nga bahin nagpapakita han pagkakaiba han mga karnero ngan mga kanding dida han kan Mateo kiritaon nga paghusga. An basihan han paghusga diri aada hiton aton kalugaringon nga mag-upay nga mga nahimo ug diri aada han aton pagkamakarit. Kundi aada han pagkausa ngan pagbunyog naton han iba han ira paglakaton. An kanan talata han ebanghelyo nagahatag haaton hintama nga kahibaruan. Para mahitadong kita ngan mahibalik ngadto han tama nga pagpili ngan pagdesisyon. Antes umabot na an panahon nga orhina an nga tanan. Ginoo Jesus, pasaylua kami kun ginpipiyong namon an amon mga mata para ngadto han mga nanginginahanglan. Ngan unta kun mapiyong man ngani kami hiton amon mga mata ngadto la haimo. Amen.